إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبتي أمها أخنا أختم محمد رسول الله، محمد صلى الله عليه وسلم الله رسول، الله ألا، الله خليل، متى النبي صلى الله عليه وسلم أي الله سبحانه وتعالى خيارك رفافا وخلق الله سبحانه وتعالى إمها مخلوقاتك متى خيارك رففي متوري صاحبا محمد صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى خاصك رفافا وني إهن هوريها إنسان النفور خاصة قتق الله سبحانه وتعالى آدم درين اختيارك رففي اي آدم درين ترين نبي بيكلون اختيار كرفوا ادي هم اهم نبي بيكلون ترين رسول بيكلون خيار كرفوا اي رسول بيكلون ترين علو الازم فس رسول بيكلون خيار كرفوا اي بيكلون ترين الله سبحانه وتعالى دي خليلك اختيار كرفوا إبراهيم عليه السلام أدي محمد صلى الله عليه وسلم يفه إذا بيكلون ترين بس محمد صلى الله عليه وسلم خيارك رفضا إكليغ فاني إمها ميستكونغ صاحباك مغا لفف. لو بيت أخونا أختنا ما نبي صلى الله عليه وسلم دفاعوغا أرغن من واحك دكا إرغا فرتم أقول من دينغن جهني ما نبي صلى الله عليه وسلم كي كونفراتك شك فسني إما صاحبا محمد صلى الله عليه وسلم تعريف نوت إكديك فانا بهي قتم واهك دكم مقامك هوتي هور خد أرغندو بستركن نكمتي وما فصيحة تركما بلاغة تركمو كودكمون إمام متوري صاحبا صلى الله عليه وسلم تعريف كرم وحق من ورغا تعريف نكرمكي أي إما إكشيجم واغو إهنما بس إيجي مانيكي إكليك فان صلى الله عليه وسلم قدر كودوغم ونيينو إكليك فانو شرف إكليك فانو متوري كان إبس حالغا دفي نكمتي وغم ونيكينو إهنما بس إيه مدحك يوما إيه تنادنومغا هوتي هوري ألاغي نكمتكما فورن تركمه نكم. لبتي أخونا أختنا الله سبحانه وتعالى خد إكليك فان اختيار كرفن فد شرفك متوركمك الله سبحانه وتعالى إم فوق رسالة إم هو بجنوا إم متوري بجنوا رسالة غير صاحبا كمغا إكليك فانو لفوا فواتيب إم هيو وجنوا أمة إكليك فان صلى الله عليه وسلم نروا فواتيب الله سبحانه وتعالى إما تيري صاحبا لفوا فاوني رحمتك كمغا مولي عالم تك وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين
emmeha aalam taka rahmatik kamuga menu itiman ilahu kaleg faanu funuvame Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatik kamuga wani ekaleg faanuge ahlu baytunne ekanyennu ekaleg faanuge sahabi bekalne ekanyennu ekaleg faanan iman wa mu'minunna ekanyennu ekaleg faana jinseggawa bashariyatan nota insaniyatan ekanyennu ekaleg faan sallallahu alaihi wasallam ki insaniyatasha adi kainatu Allah subhanahu wa ta'ala lavwa fawa emmeha takecca ege terega dire takecca janawara emmeha sufi supa adives enumves jamada takaddanden Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge rahme vani emmeha takecca rahmatun furigin wa rahmatik kamuga Allah subhanahu wa ta'ala evis insanaka تعريف نكرف وابرا محمد صلى الله عليه وسلم يا تعريف كرف وافوي الله سبحانه وتعالى إما صاحبا صلى الله عليه وسلم دون كرف هذه كلية فانو شرف متوري كرف محمد صلى الله عليه وسلم يا وحي باوال من فشجين آس دوس كلك فهوغا وحي مدوكندين ديو مفهو محمد صلى الله عليه وسلم يا نسبك كرمون ديا إهانتكمge bastaka ekaleeg fan sallallahu alayhi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ge rahmatun durkurevi ilah subhanahu wa ta'ala ge bawa levuma wahin medukendifa wakamuge malama ekaleeg fana makka ge mushrikun terem be emmi hon raddu kuramun diero Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam din e bawa levi ekaleeg fana ge muli ummata شرفك كمغاوا سورة والضحى مي سورة الله سبحانه وتعالى وحيك ربني ما ودعك ربك وما قلى كليغ فانو غير رب كليغ فانو دون كرف كليغ فانو غير رب كليغ فانو اكهري نكرف معنى كليغ فان صلى الله عليه وسلم كليغ فانو غير رب تايدا مدد تا ابد में libi libi hunnanet efoga Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam edivani ufawarikam ge khabar wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda kaleg faanu edi wada gannawa kankan kaleg faanu ge rabbu devwa hutte den kaleg faanu ekan kama meduga ruhi wada genwa be kaleg kamuga ve wada gannawa nit الله سبحانه وتعالى وني محمد صلى الله عليه وسلم اكلي غفان غمچ عذاب تربي عذاب ترنج كبان سلامك كرف وواف ادي كم وني الله سبحانه وتعالى كيرت قران وعد كرف وواف والله يعصمك من الناس كلي غفانو ميستونج كبان ميستونج نباكم ميستونج عذاب تركما انيان سلامك كرفوانت اهم وگin ما نبي صلى الله عليه وسلم ekade gfanu wani ekade gfanu diri hunne vi haya pulugaves adi avahare wadagenno mafhugaves Allah subhanahu wa ta'ala ge rakka terikama adi hame hemme salamet terikamuga lobeti akhunna akhtunne rasulullah sallallahu alayhi wasallam ki insaniyetan huri rakkale salamet terikame ekaleefan sallallahu alayhi wasallam duniyega hunnevun ei insaniyat libigen dia salamet terkamaka rakka terkam adi ekaleefan sallallahu alayhi wasallam fonuvun ei insaniyat libuno najataka salamate ekam balagannane faraitak ehve Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurvani wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim kalege fanu ebamiyunge terega hunne viha hindaku kalege fanuge vir rabb Allah subhanahu wa ta'ala ebamiyunge maccan azaben nufunuvwan maneki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duniyega hunne vun ei insanunge teriyang adab nufunuvwan kamekkamuga bayan kurwafan ehvegen Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam regganduge ugutuga udumatigawa taritaka ballawa lavwa e tarita deke wadagen hadis kurwani taritan ei udavwa nuta uduge emmeha maqam takavwa ali qura nureke amana etterikameke rakka terrikameke ege sabun alikam verivegende etarita fila hingajjenama andirikam verivegende efadan timan kalege fanaki timan kalege fanuge sahabi bekalunna timan kalege fanuge ummatavwa
rakkaatiri kamike timan kalege faano hingejji kamavvanama not duniya du korvama dagannawa fi kamavvanama den timan kalege faano ge sahabi be kalunna wa'udu korevigem wa kantattaka kurimatlan jihidanete timan kalege faano ge sahabi be kalunnaki timan kalege faano ge sahabi be kalunnaki timan kalege faano ge sahabi be kalunnaki ei miistakunnavva timan kalege faano ge ummatavva rakkaatiri kamike ekamuge sawbun ebe kalunge sawbun rakkaatirikan libigendane timan kalege fanuge ummata ebe kalun duniya dukon hingejji kamavvanama timan kalege fanuge ummata wa'udu webigenwa kantattaka kurimatlan jehidanete ekan algon menna taarihu hekide algon menna miyedo fenno mida kankan hekide man nabiyya sallallahu alayhi wasallam ge mi bas fuluge tedukan lobeti akhunna akhtunne kuda sharafitto الله سبحانه وتعالى إله سبحانه وتعالى جنبيا صلوا على الوفاء أدهم إهم إله كتم وجنوا إله جي مخلوق كم جوا نور خلوق ربجنوا متوري ملائكة بكنوا إكلي جفانا صلوا على الوفاء دعاء كرفوا إف الله سبحانه وتعالى مي خبر كرفوا أرجل منا أمور كرفني إمها مؤمن تكون إكلي فان صلى الله عليه وسلم صلوات سلام لفون دي دعاء كرما إن الله وملائكته يصلون على النبي الله أدي إله جي ملائكة بيكلون نبي يا جماعة الصلوات لفت يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إمام الجميس تكون نتيبامهم إكلي فانو جماعة صلوات لفون دي دعاء كراش adi salam levunge di gina gina tiabami hum dua kurash hinkam Allah subhanahu wa ta'ala mi matur nabiyya sallallahu alayhi wa sallam lavwa fawani sharafri mai matur be kale gotu hinkam agum menge ma sahiba sallallahu alayhi wa sallam ki khalqu gavis adi khuluqu gavis imme maturi insana khalqu ga وفد دومغ الله سبحانه وتعالى إكليك فان لفوا فاوني إم فريهما إم ريوتي إم سادا سورة غير صاحبا كمغ هم إكليك فانو أخلاق فل لفوا فاوني إهن ديوانا نمونا إن نوافدا متوري أخلاق فلغ غير صاحب غتو الله سبحانه وتعالى كيرت قرآنو غي إتتنقى أقول من نفني إكم بيان كرفا أنقواف الله سبحانه وتعالى أقول من جماعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم دفوا فوا شرفته كي ماتيوري جينا جنا شرفتك نكم بلوا الله سبحانه وتعالى أقول من جماعة صاحبة محمد صلى الله عليه وسلم إله سبحانه وتعالى حضرتك إكليغ فانو قدر هوري منور بيان كرف موجتون أقول منا إله سبحانه وتعالى باوالي متوري كلام فلغا محمد صلى الله عليه وسلم ننفلون قوالفوا نوتا ندائفوا نوتا وحي باوالفوا فانوي مانيكي محمد صلى الله عليه وسلم إكليغ فانو ننفلون يا محمد محمد وحي كرفوا فانوي لبيتي فراتكم لويبتكا إفراتون أن إفراتوجي سيدا نمون غوانو لا لوبي شرفر ننتكم غوال فدان الله سبحانه وتعالى إهن هورها نبي بيكلنا رسول بيكلنا نداء فيروغس إبيكاليج ننفلون مخاطب كرفا أقول من جماعة صاحبة محمد صلى الله عليه وسلم إكاليج فانوجي ننفلون نداء فوافنوي الله سبحانه وتعالى آدم عليه السلام وحي كرفي يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة الله سبحانه وتعالى نوح عليه السلام وحي كرفي يا نوح اهبط بسلام منا وبركات الله سبحانه وتعالى إبراهيم عليه السلام النداء يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا الله سبحانه وتعالى زكريا عليه السلام النداء يا زكريا إنا نبشرك بيحيى
الله سبحانه وتعالى داود عليه السلام النداء في يا داود إنا جعلناك خليفة. الله سبحانه وتعالى يحيى عليه السلام النداء في يا يحيى خذ الكتاب بقوة. الله سبحانه وتعالى موسى عليه السلام النداء في إكليك فانغ ننفل مخاطب كرفي يا موسى إني اصطفيتك. الله سبحانه وتعالى عيسى عليه السلام وحي كرفي يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي. متوري بيكلنا أولو العزم رسول بيكلنا أدي هم إهم متوري بيجموا نبي بيكلنا رسول بيكلنا إبي بيكلونج مجرد ننفلون وحي كرفا نداء فيفيرو كورين أقول دني فدان أقول من صاحبا صلى الله عليه وسلم من إله سبحانه وتعالى نداء ووافاوني إله سبحانه وتعالى شرف قطغا إكلي غفانا دف ووافاوا نبوة رسالة وحي كرفا وحي كرفني يا أيها الرسول إيه رسول بلغ ما أنزل إليك من ربك كليغ فانك ربك حدوتم باوا لبوي اتشميستكنا تبليغ كرفواش. يا أيها النبي إيه نبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين كليغ فانن الله كليغ فانن إيمان وجنوا مؤمن فدي ituru baegge nasraka kalega fanaka beenun jehi wadagen nuwe ehinkamun Allah subhanahu wa ta'ala miman nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ilahu ge hadrat gawa qadar bayan kurwa fa miwani ehm begin Allah subhanahu wa ta'ala algun menge sahabi bekalun nafs adim yummatavs angawa fawani algun men de afradun ekaku anikaka صحابي بيكلون إبيكلكو أنا بيكلكا جوالا أولي فدان جوا نورما لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا تياباميهم إبيكو أنا بيكا جوا أولي فدان إيه محمد إيه أحمد إيه إبراهيم جوا أولي فدان تياباميهم الله رسوله صلى الله عليه وسلم يا جوانو لفواش إيفهوغا صحابي بيكلون في بداق النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم ين إبيكلون قوا لفمغا يا محمد إيه محمد قفاني قوا نلفا بيكلون كمغا إيفهو إبيكلون قوا لفمون جندبي يا رسول الله يا نبي الله إيه الله رسوله إيه الله نبي صلى الله عليه وسلم. لبتي أخونا أختني كيرت قرآن فرفاوني كويتر حبيب صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى تعريف کے بس وحی کرب مگترین اکلے فان صلى الله عليه وسلم کے قدر متیورے گم واکن بیان کرب مگترین اہن کمون الله سبحانه وتعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم کے ایک گنونت کا تعریف کے بس فل وحی کرب وافاوے رسول الله صلى الله عليه وسلم ಗೆ ಲೋ ಫುಳುಗೆ ಸೀದಾ ಕಮ ಬೆಲ್ಲೆಮುಗೆ ತಿದುಕಂ ಅದೆಕಲೆಗೆ ಫಾನ ಫೆನಿವಡಾ ಗನ್ನವ ಮಂಜರು ಏ ತಿದು ಮಂಜರು ಕಂ ಕಿರಿತು ಕುರ್ಆನುಗ ಕಶವರ್ ಕುರವ್ವಾಫ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಹಿಪ್ಪುಳಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮದಹ بيان كروا إعلان كروا وافوي كيت نبي صلى الله عليه وسلم جي ويسنم فلا الله سبحانه وتعالى تعريف بيان كروا واف إيفو كويتر صاحبا صلى الله عليه وسلم إمها متيرجم أخلاق فرا فرهم كرم فوقا إيه وحي كرفني وإنك لعلى خلق عظيم كليغ فان ووداغين واكن كشوري ماتيوري بيجم وأخلاق فلق مانكي محمد صلى الله عليه وسلم خود اكليغ فانوگه مولي حياة پولكي مولي ديرولو ومكي اي ماتيور ويگم وا ريوتي اخلاق لبد اخونا اختني نكم وسنوا فكر هنگالو انسان كامدوگا بيكون روحن تريكمگه واهكتك دكا كنتتك كو بهاناتك دما كورهنتك كورها كوله فيلمتك كوله هدم واني ابيكو اكورا دعوائگا كودوس حقيقتين اويگن هنموس كاوتر صاحبا صلى الله عليه وسلم وني مفد هوريها كمكون بريه وداگ اكليگ فانكي خود اكليگ فان رساله باوالم كوريگاوس اخلاقي گتوم بس
adi khalo kurumgas Allah subhanahu wa ta'ala khiyar kurawwa fa be ekale fana risalatu bawalumge kuriga makkage ahulwarin ekale fanuga amana terikama tiduri kamattaka ebamihun nandi laqab difawani al aminuge laqab amana teriyage laqab eru ekale fanaka qur'an baba nulevve eru ekale fanaka risalatu libode nugannawa makkage mushrikun khud ekale fanu genne vi risalatu ei ebamihun inkaru kura kamekkamuga hedi irus ekale fanuge tiduri kama amana terikamattaka ebamihun di i'tirafu ama ehem wegin algol men enge hijrage rega rasulullah sallallahu alaihi wasallam makkaga ekalege fan egwalevi gwalevumuga tera aharuge dos heda kurama fohuga nikume wadagen neviru makkage ahulwerin ere ekalege fanu shahid kollu mattaka kumme qabila yakum mihaku fahulawanaku kandidamagin nikume tibirus ekalege fanuga appuluga ebamihunge tereng bodeti sharaf weringe amanata bodeti amanata rakka kure fahuri ebamihun yaqeen kure kashawar kure ei muhammadul amin ka ehinkamun algonmen hoda balamvi ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sharaf werika ekalege fanaki duniyege haya puluge evve zamanegga ekalege fanuge fara pulun insaniya karama terikama insaniya riveti akhlaqum berwane evves kame fenifanuwa mativeri sahibaka tuppulu irugavis adi zuwan umur fulugavis adi umur fulun duwa swewadagenno mafahugavis risalatu libwadagenno kurinkamugavis adi ege fahum kamugavis lobeti akhunna akhtunne Allah subhanahu wa ta'ala ila subhanahu wa ta'ala khas kurefawa de sifa fulakun sifa kurawwa fawa ituru insana kunwe algun menge nabiyya sallallahu alaihi wasallam fiwa ehme Allah subhanahu wa ta'ala الرؤوف الرحيم إله سبحانه وتعالى de ismu fulukam ga lavwa ilahan e ismu fulun sifali budigem wakan angwa fawir agumenge man nabiyya sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala sifaku rawwa fawani raufur rahim ekalege fanaki oga terikamu furigem wa rahmu furigem wa bekalekam ehmegin Allah subhanahu wa ta'ala algumenna ema nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hagguga ada koranje kantattake kanda aluwa fawani e mativeri khulga adi akhlauge veri sahiba kamuga wati lobati akhunna akhtune visna fikr kurawwa insaniyatu ke tereng algun menge sahiba muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala khiyar kurawwa fawa khiyar kurawuma emmeha misakum marwe diu mafahuga emmeha mistakum duniya duko diu mafahuga emme furatama kavvalun nikume wadaagannawani algun menge sahiba sallallahu alaihi wasallam suwarugege dorokoluga emme furatama takijessawane bekalaki ekalege fan sahabi bekalun rasulullah sallallahu alaihi wasallam gariuga tibbaware ekalege fan e bayan kurawani e bekalunna mi huriha mativeri kame ekalege fana libi wada gannawaka ehennamas ei boda kama fakhurweri we gannam vi kame nuka ekalege fana ki suwarugege dorkologa emme fratama takijassawa sahiba adi hame hemme malaike bekalun e vidalwani kalege fana take timam bekaluna amurwegem wani mi suwarugege dorkolta fratama hulwaluma efu emme fratama soruge wedwada gannawa bekalaki algunmenge sahiba sallallahu alaihi wasallam efu ekalege fanaki mistakunge hisabu avasko devvuman Allah subhanahu wa ta'ala hadratuga dannawa mativeri sahiba ehenkamun ekalege fanuge mishafai insanunge tereng nulibe evvis faraten nuwan ehuriha mistakun mahsharuge madanuga biruverikamun furigemwa haluga unu oriyan niwanu korwe halatuga husfaga biruverikamun furifawa halatuga tibihidu abami hunge hisab awasqadduma edi Allah ta'ala hadotuga ekale fan sallallahu alaihi wasallam shafa'at riwadaganumge sobun ekale fanuge e shafa'atan emmeha misakunge hisabu awaskurevigende
हम हिम्मे कवितुर साहिबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मकामुल महमूद गे हम्द लिबिगेंवा तारीफ लिबिगेंवा सना लिबिगेंवा मकाम गे वेरी साहिबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए अल्लाह ताला एम्मे मखलूक खास कुरवा फवा मकाम ए मकाम गे वेरी साहिब की अड़गुण में गे मतवेर नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकतुगा एकले गे फानुगे हुरिहा दुवस्तके गावस इंसानियत हुरी मतवेरी करामात मतवेरी शरफ मैं नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयकुम युह नूरहुन चरिवे एकले गफाना मेदुगा तफात वाहक तफतुरायरो अळगुण में एम्मे फुरतम कुरम विकमकी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गे सीरत दिनगने एकले गफान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह सुब्हानहु व तआला खास कुरवा फावनी कुंफद मतवरी गोतेग्गा कं दिनगतु हितामा कोळन्ने मियद मैं नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गे दिफाउगा अडुफुल मुंदा गिन बयकीवस नोत मैं नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमा में वाकमा दावा कुरा गिन दरीन नकीवस एमतिवरी मैं इंसान आगे हया पुगे हगीगे एकले गफानुगे सिफ सूर एकले गफाना बे मालूमातु मधुब एकम गावे फावे एहन कमुं बयकुमी हुं हितुहुरिहा वाहके दक्कमुन दाइरुगा ए वाहक तौगे समु सबबुं शक्कु फेदे फदा हारतिगा अळगुण मेंगे तेरें इस्लाम दीन निस्बेवा बय जुवान तिबिकं अळगुण में हिता में कुफाहा कुरंचे लोबती अखुन्ना अख्तुन्ने निकम विस्नवा अळगुण में नंग अल्लाह सुब्हानहु व तआला देववा फामी वनी कुंफद शरफितो मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गे उम्मत गे अहुलवरी कमगा वमुगे शरफ नोत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गे उम्मत गे अहुलवरी कमगा वमुगे शरफ निकम बल्लवा हंदान गेन्नवा वहीगे एम्मे फुरत मदुअस वहीगे एम्मे फुरत मदुअस अल्लाह सुब्हानहु व तआला एकले फानु खियार कुरवा मुरफुन सालिस अहर फ्लुगा वहीगे फुरत बावाले वुमाको मलकूती आलम कंततकिन एकले फाना इहसास कुरवेगिन दिउमाको अल्लाह ताला की कलाम फुलो एकले फान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गच्छ बावाले फेशुमाको गा जिब्रील अलैहि सलाम एकले फान गा सूरा गा फिनी वडागे नमगे सौबुं एकले फाना तहम्मल कुरवन दतफुलो वडागिन बिरफुलोगेन वडागिन एकले फानुगे अंबिकंबलुगे अरिहा खदीजा रदियल्लाहु अन्हा गे अरिहा दुए वडागिन ए विदालवनी जम्मिलूनी तिमन कले फानु रजा अळुव्ववा रक्का को दिव्ववाश नुवत तिमन कले फानु हलाको हिंगज्जे बिरुवरिकम फुरिफावा गोतेग एहिदुगा एकले फानुगे अरिहुगा एकले फानु खिदमे कुरवमुगा उळुव्वि एकले फानुगे हगीगे रंगळ देनवडागन्नवा एकले फानुगे अंबिकंबलुं खदीजा रदियल्लाहु अन्हा ए विदालवनी कल्ला वल्लाह ला युखज़ीक अल्लाहु अबदा अल्लाह सुब्हानहु व तआला इफदान कलेग फाना में दुकंतम मेदूरी नुकुरवाने दुहा कुस कलेग फानो निकमति कुरवा आदि कलेग फानो हलाक नुकुरवाने ते एहनी कलेग फाना की तेदुबहुम मेनु ये वाहक फ्लो दक्कवा बेकले नूने कलेग फाना की मीस्ट कुन्न हेफोरु कुरवा उळुवा बेकले के कलेग फाना की गैतिमा कमगे गुणुन दमहट्टवा बेकले के कलेग फाना की अहद वफातरी तेदुवरी बेकले के एहंकमुं कलेग फानुगे तिहिर मतिवरी सिफत कट्टका अल्लाह सुब्हानहु व तआला कलेग फानु निकमतिनु कुरव्वानते कलेग फानु इहानते गोते मिंवर नुकुरव्वानते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गे अखलाक फरटका एकमनाग हिप्पुळुगा यकीन कं यफोगा एकमुगे तफसीलें होदाल मट्टका नसारा दीनुगे अळुवेरी इलुमवेरी ईसा अलैहि सलाम बावालेवनु अस्लु इस्लाम दीनुगे मतिगा देमिये इलुमवेरी खदीजा रदियल्लाहु अन्हा गे बुडुबेबेगे दरिकलुं वरकतुगे अरिह वडागन्नवनी ए देखलुं नोत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या एकले गफान अंबिकंबर एफहुगा कंहिगा दियगोय वहीगे वाहकता वरकत बुन नौफल कियादवुमु इंजीला तौराता बावालेवनु फैत्तोगे खबर लिबिफावा नसारा दीनुगे इलुमरियको अळुवेरी जाहिदु बेकलक मी खबर कुरवुमु ए विदाळवनी तिय विदाळोय वाहकत तेदुकमुगा वानम कलेगे फानकी फहु जमानुगे नबियाय मिवनी नबी बेकलक फाळो कुरमुगे जमान आसफे
kaleeg faanuge arihatiya wadaagannawani Musa alayhi salam ge ariha wadaaggennevi annaamus Jibril alayhi salam e offohuga vidaalwani kiketo handuma kuravva Muhammad sallallahu alayhi wasallam yang iman wegen tibbevi muslim mu'min akhunna akhtunne ekaleeg faana nasuru weriwan lazim wefawa mu'min takunne Waraqat bun Nawfal ummid kuravva e vidaalwani timammi zuwanek kamuga kaleeg faanu qawmuge mihun kaleeg faanu rashum beru kolla iruga timammi zuwanek kamuga nuwiti hada dere timammi zuwanek kamuga ve duniyega hunnane nama kaleeg faanan eduhuga matiwregen wa nasuru devvevi muhe hinduga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam haran kamak sual kuravani timan kaleeg faanu ge rashum timan kaleeg faanu qawmun beru kolle vene hijje denneveni aadehe kaleeg faanu ti wadagennevi kantakagen wadagennevi komme bekaleki e bekalege rashum beru korewunu bekaleki Waraqat bun Nawfal algunmen mu'minu takunna filawle divwafa e awahare wadagennevi vidaalwani kaleeg faana nasuru dinu mattaka zuwanek kamuga timan nuwiti haada dere kaleeg faanu rashum beru kolleveru kaleeg faanu nasuru weriyu mattaka kaleeg faanu garihuga nuhunne veneti haada dere ehennama timam warugadevgenwa nasrakun kaleeg faana nasuru devvevi muhe mi hame ikane kaleeg faana gulun huri kaleeg faanu qawmuge mihunge wahaka hurigun ekanyinnu ma nabiyya sallallahu alayhi wasallam ge khabar Allah subhanahu wa ta'ala bawale ve fittoga wani bayan kurawaf emmeha rasul bekalna nabi bekalna wani ekan angawaf ehenkamu kumme nabi bekalin ebekalege qawmuge mistakunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ge khabar wani kurawaf Tawrata injiluga Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam ge sifa sura qoddevwafa wa gutun ebamihunna ekaleeg faanuge sura kurahngeha saaf ko bayan kurawwafa nikam ballawa Abu Sufyan Islam ve wadagennu kuriga radiyallahu anhu ekaleeg faanu muslimun ge tereng eru hijren nikumetibi bayaku hodu mattaka libigatu mattaka ebamihunge aniyawrikamuge tere lumattaka diumuga hirakuluge kariya Rom karage veriya kariya gosmi dannawani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ge khabar ekaleeg faanuge wahakatammi angawani eki suwal takkuravwa mangendawani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya behegutu Abu Sufyan eru jawab devwa mangendawani ekaleeg faanuge macca ruliwerikan ongiru gavis haggute dubahu furaniya biru huriha wahakatakaffahuga Hirakul e bayan kuravani lobeti muslim akhunne visna fikur kuravva Hirakul e bayan kuravani muslimen nu mu'minen nu ehennamas fittoge aliga bawale vun samawi fittoge aliga libifawa ilmuge aliga e bayan kuravani dannash ti bayan kuri sifatan huri bekarikamuga ekaleeg faanu wakamavvanama ekaleeg faanu timange faada shuga miwatanadanden ekaleeg faanu milku kuravwa hutte ekaleeg faanuge verikamuge dasha timannage faada shuga miwatanadanden da hutte effohuga dannawani eduwahu timan hurinama duniyega note ekaleeg faana timan baddalwane nama ekaleeg faanuge fampulu dove devvuma timan huri muhe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ge haggu qadar ekaleeg faanuge hagige nengi hitu huriha wahake dakkamunda farattaka ekaleeg faanan ihanati bas nisbe kuramun daro visnawa tarihuge tereng ekaleeg faanuge zaman dekifawa adi ehen din takuge ahulwerin gotuga tibi missukum weswani ekaleeg faanu sallallahu alayhi wasallam qadar dinegin adi bayan kurani timan ekaleeg faana baddul wejnama romanunge zaim Hirakul e bayan kuravani timan ekaleeg faana baddul wejkamavvanama ekaleeg faanuge
ෆෑම් පුළු දොවේ දෙව්වන් හුරී මුහෙ බල්ලවා ඉගේතෝ මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ ශරෆ් ඉහ්සාස් කුරවිගෙන් දාගොයි එහෙම වෙගෙන් නූන්තෝ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේග ෆානු රස්තස් කළුන ෆොනු වෙවි සිටි ෆෘතෝගේ තෙරෙන් කිස්රාය ෆොනු වි සිටි බලාලුමෙන් නැති වීදා උකාලුමුන් එකලේ ෆාන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරවනි ඒනාගේ වෙරිකන් කුදි කුදි කුරවෑෆි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකන් දිමාවෙගෙන් දී එගොත ඉසා හිතකු එනගේ වෙරිකන් මුගුරිගෙන් දිය හැම එහෙම්මේ හිරකුල් එකලේග ෆානු ෆොනු වෙවි සිටි ෆලන් ඉහ්තිරාම් කුරුමුගේ සබුන් එකලේ ෆාන් හදීස් කුරවනි ඒනායන් මීස්තෝන්ගේ තෙරේගා ඉන්සානුන්ගේ තෙරේගා හැබත් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දෙවවානති لبتي أخونا أختم ما النبي صلى الله عليه وسلم إكليغ فانو أميل لنفسه فلوغ حقوغا دوها كوس كوفا ودانو غنوا بيكلي إكليغ فان صلى الله عليه وسلم كي رحمة فرجم وبيكلي إكليغ فانو عداوة ترنج متشوس إكليغ فانكي إنصاف عدل وركم حكم كربوا أدي تا أبد مئمها ميستكن ناجين إكليغ فان دكودا غنواني الله تعالى ಗೆ ಮಗಂ ಅಗುಳ್ಮೆನ್ನ ಲಿಬೆ ಫಿಲಾವರ್ತೋ ತೆರೆ ನಿಕಂ ಅಡುವಸವ ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ಅಗುಳ್ಮೆನ್ನ ಖಬರ್ ಕುರವನಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಕ್ಕಾಗೆ ಅಹುಲುವರಿನ್ನ ದೀನ ಗೋವಾಲವ್ವ ಎಬಾಮಿಹುಂ ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ರಿಸಾಲತುಗೆ ಅಡು ಎಹುಮ ಔಮಂ ಎಬಾಮಿಹುನ ಗೋವಾಲವ್ವಮಂ ಗೆಂದವಾ ಎಕಂ ಎಕಲೇಗ ಫಾನ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ බුරතකෙන් උෆුල්ලවමුන් ගෙන්දවා එහෙන්නමස් මක්කාගේ බොඩුන් එකලේග ෆානන් ඉහානතුකොන් හිතා එකලේග ෆානා තබාවා එම්මෙහා මීස්තකුන් නිකමෙතිකොන් අනියාකොන් අදබු දෙමුන් දාහිදුගා එකලේග ෆානා වෙස් කික් කොරවන් දතිෆුළු වඩාගින් එබෑමිහුන්ගේ ෆරාහතුන් එකලේග ෆානන් උම්මීදු කුඩවෙගෙන් දිය හිදුගා එකලේග ෆානු මක්කන් නිකුම වඩාගින් නෙවි තෝයිෆා එකලේග ෆානුගේ අරිහුගා ઝයිද් ඉබ්නු හාරිසා රදියල්ලාහු අන්හු තුප්පුළු බේකලෙක් ගොතුගා හුන්නෙවි එකලේග ෆානුගේ ඒ බුර දිගු දතුරෆ්ෆහුගා ෆෑමවුගා හිංගවා වඩාගෙන්නෙවි දිගු දතුරෆ්ෆහුගා එබෑමිහු එකලේග ෆානා තබෙන් නුයි ඒ නිකමෙතිකන් ඉහ්සාස් කරවගින් වා හාරුගා එකලේග ෆානු රෂුන් නිකුම වඩාගතුම වඩාගෙන් වගුතු එබෑමිහුන් නිකුමේ ඔග්ගදුන් එකලේග ෆානා හමලාදී එමා තාහිරු මතිවරි හෂිකොණන් ලේ හොරගෙන්දිය ඒ වේන්දෙනි වගුතුගා එවස් මිහුක එකලේග ෆානන් ඊමාන් නුයි වගුතුගා එකලේග ෆානා ඔග්ගලුන් හමලා දෙවි එකලේග ෆානුගේ මතිවරි හෂිකොළු කුදි කුදි වෙගෙන්දිය වගුතුගා එකලේග ෆානුගේ කිබෑන් ෆෙනිගෙන්දිය ඉන්සානියත රහමතුන් ෆුරිෆාවා නමූනානිකම් බල්ලවා ઝයිද් ඉබ්නු හාරිසා රදියල්ලාහු අන්හු විදාලවනි තිමන් කලේග ෆානන් ඉහ්සාස් කුරවිගෙන් දියේ එකලේග ෆාන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ අරිහුගා හුන්නේ විරුගා එකලේග ෆාන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ලිබමුන් දිය අනියාතක වේනා එකලේග ෆානුගේ හෂිකොළොන් ඔහොරමුන් දිය ලෙයා මි මන්සරුත දෙකින් දතිෆුළු වඩාගින් තිමන්නෙන් ඉහ්සාස් කුරවුනේ නොත එදෙවුනේ තිමන් බිම්ෆලා බිමුගතරිය ගම්බවා ගන්නවා නමේ කවුයිතුරු සාහිබා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් උෆුල්ලමුන් ගෙන්දවා වේනා දතිකන් ඉහ්සාස් කුරේ මිෆද හාලෙග්ගා එකලේග ෆාන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් නිකුම වඩාගෙන් තෝයිෆුන් නිකුම වඩාගතුම වඩාගෙන් හිඳුගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදවතුන් ඒලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ මදදු එකලේග ෆානුගේ අරිහන් ෆොනුවුන් ജിബ്രീൽ അലൈഹിസ്സലാം വടാകിൻ එකලේග ෆාන සලාම් කුරවවා විදාලවනි මිහුන් නෙවි ෆර්බතහුගේ මලායිකතයි කලේග ෆානු අරිහන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ අමුරු ෆුලාගෙන් වඩාගන්නේ කලේග ෆානු එදි වඩාගන්නවා කමෙක්ගේ වාහකයන් අමුරු කුරවවාස් එහෙදුගා ෆර්බතකා බෙහෙ මලායිකතා එදන්නවනි ඒ අල්ලාහ්ගේ නබියයි කලේග ෆානු එදි වඩාගන්නවා කමවානම අක්ෂබයිනීගේ දෙ ෆර්බදා මි දෙරසුගේ අහුලුවරින්ගේ මච්චා වට්ටවාලවවා එබෑමියුන් හලා කුරවෑෆිමයි මක්කායා තෝයිෆ්ගේ අහුලුවරින් එබෑමියුන්ගේ මච්චා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ අදාබ් ෆොනුවවා නිති කුරවවා ෆානකමුගේ ඛබරු එකලේග ෆාන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ අරිහුගා ෆර්බතකා බෙහෙ මලායිකතා දෙව්වමුන් වෙස් එකලේග ෆානු ඒ හදීස් කුරවවනි කීකේත එකලේග ෆානුගේ උම්මීද් ෆලකී බයකු හලාක් වෙගෙන් දියුමෙන්නු එකලේග ෆානුගේ උම්මීද් ෆලකී බයකු මිහුන අදාබ් ලිබිගෙන් දියුමෙන්නු එකලේග ෆාන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ඒ හදීස් කුරවවනි නූනකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා
ebami hunge burakashitakum wes e ilahan alukon qur'ane be kon heruwa faanete kommekas muhammad sallallahu alaihi wasallam ge e du'a fu note e ummid allah subhanahu wa taala hasil ko devwa toif ge emmeha ahulwerin ekalege faana fahun iman vegin ehinkamun ma nabiya sallallahu alaihi wasallam ki titemme dati venu ge ugotu gaves kettere wadagin adi rahma oga tarikamuge veri sahiba kamuga wadagin fawani hame gota makka fatah korwegen dia do hugoes algomen fennani e mativeri sharaf veri mativeri akhlaq ubada ibn samit radiyallahu anhu fada bay bekaluna makka ge ahul weringe machan harukashkamuge basfule vidalunu hinduga ekale fani hadis korwe nuneke hama hila henne nune miede kimi rahma oga tarikamuge duwe ehmegen makka ge ahul werina ekale ge fan ammu afwame devwa e hadis korwani tebami hundashe tebami hunni miniwanun kawtur sahiba sallallahu alaihi wasallam e makka fatah korwevi emme lefo devs ohruwal menneti hame gota ma nabiya sallallahu alaihi wasallam ekale fanuge e emmeha mativeri akhlaqa mativeri uluvuma e huriha kame vegendani ekale fan sallallahu alaihi wasallam furassara kurami furassara kuris abu bahibbuna mi abu bahibbuni kamugavis adi ekale fana nisbekko kurehumek kurehis huturu kamen nisbek kuriyas e huriha kamakun ekale fanu bariya wadagen wa bekale gotu allah subhanahu wa ta'ala ekale fanu khaluq rabba fawani lobeti akhunna akhtunne emmi ribiti wegen wa insaniya suraga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sifafulu bayan kurabwa fawa ekale fanu ge shama'il ham kurabwa fawa sahabi bekalun ekumuge machavani i'tiraf wadagen muhammad sallallahu alaihi wasallam ya behegutun ebekalun bayan kurabwani muhammad sallallahu alaihi wasallam ki saada vilehre handafur ekale fanu ge moon fuluge ujala kan boduwegen wa bekale gotuga ekale fanu ge rivitikama ekale fanu ge hingewma ekale fanu ge hambata mihuriha kamaki ekale fan sallallahu alaihi wasallam allah taala khas kurwa fawakam ehmwegen bekalum vidalwani ರೀತಿಕಮುಗೆ ದೆಬಾಕುಳ ಎಬ್ಬೆಕಿ ಯೂಸುಫ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮ್ ಕಮುಗ ವಾನಮ ಅಂಗಿನಂತ ಫಿತುನ ವೆರಿವ ಮುಂದಿಯ ಎ ಮತಿವೆರಿ ರಿವೆತಿಕಮು ಫುರಿಫಾವ ಯೂಸುಫ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮಕಿ ಮುಳಿ ಇನ್ಸಾನಿಯತುಗೆ ರೀತಿಕಮುಗೆ ದೆಬಾಕುಳ ಎಬ್ಬಾಕಮ ವಾನಮ ಮುಳಿ ಇನ್ಸಾನಿಯತುಗೆ ರೀತಿಕಂ ಎಕಿ ಎಕಂ ಎ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆ ekaleege faanuge haabatattaka ekaleege faanu fenna komme faraataka wagutun ihsaas korwegenda haabawantake megge sobun ekaleege faanuge macca hushohali gatuma anhinta konna datiwegen diye nuwata efada fikure veriwegen nudiye komme gas rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge mimati kama maik kama Allah subhanahu wa ta'ala iman kam gahul wirna ekaleeg faana matiregem wa nasrakun nasrudi ekaleeg faana madudu weriwe ekaleeg faana tabawma engiwma guligin ekaleeg faan sallallahu alaihi wasallam ge arihuga emme arihuga oluvi bekalum we wadagen nevi ekaleeg faana maik kon hittawa matiweri kon hittawa bekalum take kamuga ehinkamun algon menna fennani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya meduga sahabi bekalunge farapulun adiya khilafu makkon hitumaka matiuri kon hitume kam ballawa abu bakr as-siddiq radiyallahu anhu gariham makkah ge mushrikum mi'raj ge khabar rasulullah sallallahu alaihi wasallam devvima ebanu ekale ge faanu garih abu bakr ge faanu ge arihan asfawani ekale ge faanu mifaharu muhammad sallallahu alaihi wasallam ge basfuru do korwane kama hennamus ekaleeg faana hame muhammad sallallahu alaihi wasallam ge arihun e khabar asfa nuwa irugabes e vidalwani ekaleeg faanu ehem vidalu hejje ehem vejje kamwanama e tedekkamatiman iman ve wadagen wame hame gota hijrage hadisan algon menege kawtu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihuga hijru kuruma abu bakr as-siddiq radiyallahu anhu kurawmun gindevi lobi ekama ekalefan edi wadagen tayyaru wadagen fawa minbur de sawari ekalefan ekama tayyar kurwa fa hijrag habaru devum rasulullah sallallahu alaihi wasallam abu bakr as-siddiq radiyallahu anhu ganduwara wadagen ekalefan arihuga e habaru devuma ku ufalun ekalefan edannawani
kaleegu fahanu arihuga hijru kurumuge sharafu timanne devvawash hinduga adehe hadis kuravumun ekaleegu fahanu kirit kuravumun gendiya manzar de kewadagen Aisha radhiyallahu anha riwa kuravani ekamana vidalwani eduwahuge kurin timan kamanaya engiwadagen nuye insanaku mihaku ufalun roefanekam ekamaku timan kamanage bappa flo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gariuga hijra kurvevene kamga khabar li badagen namun kirit kurawa mangendevi manzaro timan kamana dekawadagen nevime eda turfuluge wahaka algon men dannam e mativeri kama aris kama adi ekalege faana rakkatere wadagen nam gotun Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kurvi masakkeppulo algon men adu aham hame gotun Umar radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya behette bi ihtirama qadar nikam visnawa ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge arihuga ekalege faana turale fora faana fada evvis harakate kura evvis farataka Umar radhiyallahu anhu ge warugada basfule nuwata kandi dammawagan nume neti nudi komme halatigga Umar radhiyallahu anhu unnawani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam himaye kurum efada gotegga hunnawa ekare fan awahara wadagen nevi duh shahidu wadagen awahara wadagen ne wogutuga nota awahara wadagen num adas kamfuluga edannawani darinna Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin gari haggos dannawashe eduwa hukum timan kalefan awahara wejjinam nudannawashe amirul mu'minin dannawashe Umar gefane edi wada gannawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ikale gefanu ge matir sahabi gari huga wuma Aisha radhiyallahu anha gari hum izna hoddawani awahara wada gannum kurin awahara wada gen fikama vanama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gari huga fasdanu rifawas otuma ebe kanun ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya kurvi lobi kurvi qadar adi ebe kanun vivadagen qurbani yogul menna tari hoekide haqiqatak nikam ballawa Ali radhiyallahu anhu e mativeri zuwana kumfad birweri kamun furifawa wagutek gato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge endu daan kulugo matiga awahar fullapponi Makkah ge mushrikun ge tereng kumme qabila yakun mihako kandi hifagin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahid kolluma tayyara tibirega ekale fanuge dammat koluga awharfu leppewmaki ei yaginum wes shahid konno ta qatul kor vidane kamuge yaqin kamen okkame ehnamas ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge difauga ekale fanuge hagguga ekale fanuge hashkol salam ekkuramattaka ve wadagen nevi qurbani gotuga wegen gosfawan Allah subhanahu wa ta'ala ehm wegen iman kamuga ahul werin navani ebami hunge basta ebami hunge adu ebami hunge haraka Allah subhanahu wa ta'ala ila subhanahu wa ta'ala ge nabiyage basfula engom macha is nukurma angawaf la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi Allah ila rasul sallallahu alaihi wasallam ge bas fuluge kurimatiga tebam hunge bas iskon hadash anittanaga angawani ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd tebamihum Allah ge rasul sallallahu alaihi wasallam ge kurifulumatiga ekrefanu ariuga adu fulanu hadash adi tebamihum ebbeko anebbeka basbune uleeruga gowa uleeruga adugoda kura fadan bara basbune ule fadan nubuna ashnikam ballawa mi hadisaya ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge arihuga mativeri de sahabi Abu Bakr as-Siddiq Umar al-Faruq debekalun kamegga kuda khilafe wadagennevi veri gotuga kanda alane bekalaka meduga khiyal tafatu wadagennevi debekalun ebbekalaku anebbekalaku khiyar kurvi farain nun ehin farate veri gotuga kande eluma qabila taka nota ewo gotuga asfawa qabila ka veri kande eluma khiyal tafatu gotuga Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu vidalwani Umar gefane kalegfan edi wada gannawani timan kalegfanu ge ra'ya khilaf wada gannawan heije ehinduga Umar radhiyallahu anhu nunek kalegfanu ge basfula khilaf wada gannawa kanu ei Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hunne maqamik kamugawati Allah subhanahu wa ta'ala iman kam gahulwerin adab weri kurawwa ebami hunna tarbiya de mattaka
تفكير القرآن مي آية باوالفني يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي مي آية باوالفو ما يكوغا إمي متور دي صحابي بيكلنا وداغني كنفذ غتتو أبو بكر الصديق رضي الله عنه ودالوني ميدفو دين كليغ فانا تمن كليغ فانا واهك دكوان كيروداغنواني سر بدالوا بيفل فدان إفوغا أبو بكر الصديق رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم أريوغا سر منو واهك فل ندكوا عمر الفاروق ورغدا متور صحابي إكليغ فان رسول الله صلى الله عليه وسلم أريوغا واهك فل دكوا كما فانم إفوه එකලේ ෆාන් සුවාල කරවන් ජෙහි වඩා ගන්නවා ඒ උමර්ගේ ෆාන් එකලේ ෆාන් තිවිදාලවනේ කීකේ හිජ මේ සහාබී බේකලුන්ගේ හාලකෝ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ අරිහුගා එබේකලුන් අදබ් තඅසීම් අදා කරවවා ෆාවා ගොයි එබේකලුන්ගේ අඛලාක් ෆුල් හුරිග එහෙම් වෙගන් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අවහාර වඩා ගන්නව මෆෝගවස් එකලේ ෆාන් කබුර් ෆුල්ගේ කෑරීගාවස් අඩු උෆුලමකී එයි සහාබී බේකලුන් රුහි වඩා නුගන්නවා කම عمر رضي الله عنه دكبدا غنوني اي مي آية خلافكم هم وگين عمر رضي الله عنه خلافتغا طائف ادمي رسول الله صلى الله عليه وسلم غندور كلو كاري غنوت كريفان فستان رفا قبر فلو كاريغا ادمي هم ادوفلا واهك دكم سوبون එකලේෆාන එවිදාලවනි තිය දෙමිහුන්නි මදීනා ගහුලුවරින් කමුගා වීනම තිය දෙමිහුන්න අදබු දෙවවීම මානේකි මදීනා ගහුලුවරින් එංගෙම්වානේ රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අදා කරන්ජේ ඉහ්තිරාම් බීරට්ටේ බයිකමුගා නුවිනම තිය දෙමිහුන්න تعزير كرم غفراتون أدب دفيم لبتي أخونا أختون الله سبحانه وتعالى متى النبي صلى الله عليه وسلم احترامكم اقتداء الصحابي بيكون إنجي وما قولين كورين أقول دني فدان آديا خلاف احترامي كرف من جندون نكم بلوا حديبي ياجدوهوغا صلح الحديبي ياجدوهوغا كان هنگاديوغا مكة مشركون جترين صلح ومتكا إكي فرات أن منديا إجترين عروة أي رسول الله صلى الله عليه وسلم قالهم مكة مشركون فنوي ميهم جترين إككو أنا أس رسول الله صلى الله عليه وسلم يا وهكذا كم فشي إرجع أنا بنمون ديي كليج فانا مكة مشركون إفس جاجن ندفان كليج فانا إفس هالجا فرصة النت كليج فانو වඩාගෙන් උම්රාවේ වඩා ගන්නවා කොම්මිකස් ඉන්කාරුගේ බස්තකින් එකලේ ෆාන වරන් හුතුරකොන් එන බයන් කුරුමුන් අබූබකර් සිද්දීක රදියල්ලාහු අන්හු කොම්ෆද වරුගද ඉහානතිකමගේ බස් ෆුලෙත්තෝ එවිදාලවනි තිබේ ෆ්‍රොම් තාරිඛ් බල්ලව අදි හැම එම්මේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ දිෆාඋග එකලේ ෆානුගේ හග්ගුග මතිවරි සහාබි رسول الله صلى الله عليه وسلم دفاع المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه الثقفي أي عرواج بدو بكيا كج إنما رسول الله صلى الله عليه وسلم تملي فلوغا إنا علو متكا مسك كراتي عروة مسك كراتي إكده فان وداعن المغيرة ابن شعبة وداعن إنا بدو بيا دمايا إفدال وني اي عدو الله الله عداوه ترياي رسول الله صلى الله عليه وسلم تمبلي فلا تباغ ادور قراش نما اكلي فانوغه تمبلي فلوغا بيهي وسنولچه تيمنگه ಉಣಗಂಡುಗಾ ಮೀಂದ ಖಂಡಿಗೆ ವರದಕ್ಕಾಲ ಹುಶೀಮ ಹಿಂದುಗಾ ಉರ್ವಾಯ ಏನಗೆ ಬೇಬೇಗೆ ನೋತ ಏನಗೆ ಬೊಡು ಬೇಬೆ ಕಿಯಾ ಮಿ ಜುವಾನಾಗೆ ಮಿ ಹರ್ಬಸ್ತಕುಂ ಅಸರಕೊ ಗಿಂದಿಯ ಎಂಬುರಿ ಮಕ್ಕಾಗೆ ಮುಶ್ರಿಕುಂಗೆ ಕ್ಯಾರಿಯ ಗೊಸ್ ಉರ್ವಾ ಕೀಕೇತೋ ಬಯಾನ್ ಕುರನಿ ಮೀ ಅಳ್ಗೊಳ್ ಮೆನ್ನ ಹುರಿ ನಮೂನಾಯ್ ದನ್ನವನಿ ತಿಮಂ ಮೀ ಮಕ್ಕಾಗೆ ಮುಶ್ರಿಕುನ್ನ ದನ್ನವನಿ ತಿಮನ್ನ ಅಜಾಬ್ ವಜ್ಜೆ ತಿಮಂ ಮೀ ದುನಿಯೆಗೆ ರಸಸ್ ಕಲುಂಗೆ ಮಲ್ಜಿಸ್ ತೋಗಾ ಇಶೀಂದೆ ಉಳುನು ಮೀ ಹಕೀಮೆ එකමකු තිමන් නුදෙකෙමේ මුහම්මදුගේ සහාබී මුහම්මදන් එකුරා ලෝයිබ්බා ඉහ්තිරාම් එහෙන් එව්විස් ෆරාතකුන් එහෙන් එව්විස් ෆරාතක කුරාති එහෙන් එව්විස් ඉන්සානකු අනෙන් ඉන්සානක කුරාති එගොතුන්
ekale faan wahak fu dakkon fattawa fiya ebami hunge misalaki ebami hunge botoga duni ishin defawa fade maneki e duni tan udussagen faanati bo guduwanula ebe kalun ekale faana adab ta'zim adako gen tibbawe ekale faan wulu kurawwan fattawa fiya e fen libigatu mattaka ebami hun awaswegane ekale faan istari kole kanduwa fiya e ebami hun rakka kore ebami hun ekale faan sallallahu alayhi wasallam kura loibba ihtiramu ekale faana kura qadar lobati akhuna akhtunne mifada kitem wahakatakin argumenna dekki dane تاريخ وني فرفا ما نبي صلى الله عليه وسلم قد دفاعوغا ابيبي كلون ويبداغني قرباني افدا مقام تجنغنا عهد قدوها كي مفدا عبرة فرفا وادوه اثرا ادي ذكراتكم فرفا وادوه ادوها كي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا نهان بدو انيايا وين كريمت ويدوه ikale faanuge hashikolun le ohorigen diedo hennamas sahabi bekalunge tereng tolhatuge faanu fada bebe kalun nikume wadagin rasulullah sallallahu alayhi wasallam ge difauga e bebe kalun addanage gotuga dikkurawwa faawani e bebe kalunge borakashifulu e bebe kalunge mefulu ehemwegen e vidalwani nahri duna nahrika ya rasulullah allah ge rasulay kale faanuge mefluge difauga timange me rasulullah sallallahu alayhi wasallam ge difauga ebe kanun kadita hoge hatiyaru hamalataka adi hama ehemme dunitan takun salame kuramattaka dikkurwa faawani ebe kanunge borakashi taka adi hama ehemme meta e halu koluga ebe kanun rasulullah sallallahu alayhi wasallam difau kurawum gendawa faawani ekale fan sallallahu alayhi wasallam taka qurban me wadagennem gotun lobati akhunna akhtunne edwa haki ei boduwegen waduhe rasulullah sallallahu alayhi wasallam ge matvir sahabi bekalun ekale fanuge difauga qurban me wadagennevi hashikola leen bekalunge furana fulutaku ehinkamun lobati akhunna akhtunne mi maqam argulmenna hasil kuraka nulibene sabaki argulmen edwa hugane tim ادان توغا نتيم هنمس لبت اخونا اختني ادوه ادان رسول الله صلى الله عليه وسلم دفاع نكريتي نوتا اكن دفاع كرمن اقول من كمن نكريتي اقول من نكا سوال نوين اكمكو كويت النبي صلى الله عليه وسلم عبر اراغني اكليغ فانا قداميس بسبون اكليغ فانو سوره هتركو كرها اكليغ فانا ملامه رد كري هندوغا افد بيكامدوغا اقول من kuri kon kametto ei algon menna suwal wevene kam ekalege fan nasruddin mugutun algon men kuri kon kametto algon menna suwal kurvene kami shakki kamenno allah subhanahu wa ta'ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya ekalege fan gari hugabi bekalun sifa kurwa fawani mu'min takun sifa kurwa fawani muhammadur rasulullah muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya allah rasula والذين معه أشداء على الكفار أدي كليغ فانا أريه غابي بيكلون نكي أي كافرون جم تجد فدا بيكلون تك رحماء بينهم أدي أبامهم جي إبيكو أن إبيكن أي نهانو أوغاتري لبتي بيك كموغا فيجم في لبتي أخونا أختني ما النبي صلى الله عليه وسلم جي شرفكي قدركي اي بيكو كتم كودكور مسك كوري كمغاويس كودكوروين اچنو اكليغ فانا كتم ملامات رد كوري كمغاويس اي اكليغ فانا نسبه وان كموسنو ميهكو كم صفه اكليغ فانا ملامه كرمتون سوره كورهيس اي اكليغ فانوغي سوره نو ايور اكليغ فان الله سبحانه وتعالى خلق رفافا وني كورهم كم بس فرسار ردنا كوره غوت اكليغ فانو اخلاق فل بيك كتم فادكيس اكليغ فانو اخلاقي فادو كينه اخلاق فل نو انسانو گترين ايور فريهما ايور ماي ايور صاف ايور اوغاتري ايور ديلتي ايور هينهيو ديوانا نمونا ان هنكم اكليغ فان نسبه كوروين انياي هاروكشيكمه ادي هم هم اكليغ فانا رد كوروين افس بد بهن نكم بلوا افد بهن نسبه كورا فراتكم ان نسبه كورني اكليغ فانا كنو خذ ابامي هنشا ابامي هنگ وشنو مغ اهل ورنا نوت ابامي هنگ كاب فن رسول الله صلى الله عليه وسلم دوس ورغا
ekadege fana len hadagin ekadege fana malama kurmu gotun len kiya ulunu anhene rasulullah sallallahu alaihi wasallam hutur bas bonamundiya anhene ena as rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikamet kollumu gotun kiyamundiya timan inkar kurame malama libigin wa mihaya adi enage deena durheliwame Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ge arihuga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dannawani nikam ballawashe Allah subhanahu wa ta'ala e anhem mihage e badubastakun timan kalefan salamek kurawwa fa wagi ena echi gomun diye mudammamashe mane ki malama libigin wa mihash ekam kutiman kalega fanaki Muhammad hamduli biwadagin wa sahiba Allah subhanahu wa ta'ala efada huriha unikamakun efada huriha nurhun terikamakun wani salamek kurawaf lobet akhuna akhtunne Allah subhanahu wa ta'ala ge nabiyya sallallahu alayhi wa sallam bayak furassara kuris de kalega fana kitem nikamet kon hitan ulunu kamuga yes kurin dennunu fadan ekale fan sallallahu alayhi wa sallam ge sharafakan unikamen nan nus geneven adi Allah ta'ala wani ekale fano matiwari kurawaf riyaduwalu farul fasnamaduga ilahu subhanahu wa ta'ala ge namfula akuga ekalege fanuge namfulu dhikr kurevene gotuga lavwaf warafa'na laka dhikraka angawafa wa engum wani tidkurawaf mistohunge nubakamun ekalege fanuni salamek kurawaf makka ge mushrikun ekalege fanu shahid kollu mattaka kuri huriha masakkatevani naakamyab kurawaf efo madina wadagatama fo munafiqun ekalege fan shahid kollu mattaka revi huriha rewmakun ekalege fan wani salametri koddevwaf inna kafina kal mustahzi'in kalege fan malamek kufrassara kura faraita sala efad faraita kun salamek kurwa adi kalege fan fudigenwa not kalege fan fudun terikan devwa ne faratik kamuga timan ilah subhanahu wa ta'ala wudigenwame Allah subhanahu wa ta'ala wani angawaf والله يعصمك من الناس ميستونغ انيان الله سبحانه وتعالى كليغ فانو سلامك كروفانت كليغ فانا ملامك كليغ فانا روليرا كليغ فانا فرسارا كرا ميهكي اي امي بودا گيلوم وگم وا ميها كموغا انگوافوني كليغ فانا نورهون تريوا روليرا ميها اي استوغا هوريها رحمتكم هوريها هيوكم دور كوريگم وا فراتك اهنكم اقول من التاريخ دكادني كليغ فانو حياه بلوغويس adi ekale fanuga haya pula fohugawes ekale fana ruli ara furassarakum adawaterwegen komme farategge kiban Allah subhanahu wa ta'ala intiqam hippa wafa wata nikam ballawa mi hegge maakkamakun nuwata aila mati fushuge matiwari kamakun nuwata ekale fana emi heka gaakkamakun evves farataka ekale fana nurhun terwejjenama salametri kamanne nikam ballawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam makka ga hurwerna risalatu ge emme kuri koluga gowalabwa ebami hunnan Allah subhanahu wa ta'ala ang iman vumasha ekale fanu ge risalatu qabul kuma gowalevi hinduga ekale ge fanu ge bodu bebe kamugawa abu lahab ekale fana nisbekko e dannawani tabballakale fana halakutte miyadu ekko hennamas nikam ballawa Allah subhanahu wa ta'ala ege badaluga e wahi kurawani kirit qur'anun surati bawala waf enaya enage anhenunna behe gotun tabbat yada abi lahabin wa tab ekale gfana gilluma hala kurikaman ena emme wogutegga nuwata eddu hegga bune ekale gfana nurhum faalu kurmuga sabun Allah subhanahu wa ta'ala kirit qur'anuga mu'min tokunge duta kun taqrar ko qiyamata hame kiyene surati bawala wafani tabbat yada abi lahabin wa tab abu lahaba enage ata gelluma halakut adi abu lahaba etabbawr darinne tibiru gobes birwari balimadu kama jassawa gangen araka birwari balimadu kama jassawa emme fom mistakun ena durko karantinu kon ene gulun kandala nota ene kaiche alani janawaruna kaiche ala fadan duruga tibegin kaiche ene hame foru kodde mungos emme fom marwe matiga ove ena marwegen diuma fahuga den walgonde kone ebami hun annula danding ena gengos walugetere wattadi kaman asfawi rasulullah sallallahu alaihi wasallam in adaba etrikan emme boda faalo kormondiya abu jahl ge wahake ki a wahakennu
එහෙන්නමස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මුස්ලිමුන්නා කාෆරුන්නා දෙමෙදුගා කුරිමත්ලාන් ජහුන් එම්මෙ ෆොරතම හංගුරාමාග තෆාතු ಲಷ್ಕರಕ ಕುರಿಮತಿ ವೆಗೆಂ ತಫಾತು ಬೊಡು ದೆ ಲಷ್ಕರುಗೆ ದೆಮೆದುಗಾ ತಿಬಿ ಮೀಹುನ್ನ ಬಾರಾ ಮಿಹುರಿಯಾ ಕಮೆಗ್ಗ ಎಹನ್ನಮಸ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ನಸುರು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದೆವ್ವಿ ಮಕ್ಕಾಗೆ ಮುಶ್ರಿಕುನ್ ಕೊರೆ ಬೊಡುನ್ ಕೊರೆ ಎತಬೇಕು ನೆತಿ ಕೊರೆವ್ವಮು ನಿಕಂ ಬಲ್ಲವ ಅಬ್ದುರ್ರಹ್ಮಾನ್ ಬಿನ್ ಔಫ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ರಿವಾ ಕೊರವ್ವನಿ ಮೀ ಅಳ್ಗುಣ್ಮೆಂಗೆ ಜುವಾನುನ್ ನಂ ಹುರಿ ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ಫಿಲಾವಳೆ ಅಬ್ದುರ್ರಹ್ಮಾನ್ ಬಿನ್ ಔಫ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವಿದಾಳುವನಿ ಕಲೆಗೆ ಫಾನಕಿ ಮಕ್ಕಾಗ ಹುರಿವರಿ ಬದುರುಗೆ ದುಹುಗ ವಿದಾಳುವನಿ ಹಂಗುರಾಮಾಗೆ ಫೋರಿ ಗದೇಫಾ ವಣಿಕೊ ಮದೀನಾಗೆ ಜುವಾನ್ ದೆಕುಜ್ಜಕು ತುತ್ತು ತುತ್ತು ಜುವಾನ್ ದಾದಿ ಜುವಾನ್ ಉಮರುಗೆ ದೆಕುಜ್ಜಕು ಆಸ್ ದೆನ್ನೆವಿಯೆ ಎ ಬೊಡು ಬೇಬೆ ಫ್ಲಾಯ್ ಕೊಬಾ ಹೆಯ್ಯೆ ಅಬೂ ಜಹಲ್ ಸೌಬಕಿ ಎಕುದಿನ್ನ ಕಣ್ಣುಫೆನೆ ಕುದಿನ್ನಕಿ ಮದೀನಾಗ ಹುರಿವರಿ ತಿಮನ್ ದೆನ್ನೆವೆ ತಿಕುದಿನ್ನ ಅಬೂ ಜಹುಲ ಕೀಕೀಂ ಹೆಯ್ಯೆ ಎಕುದಿನ್ ದೆನ್ನೆವಿಯೆ ಬೇಬೆ ತಿಮಮ್ಮೆಂ ಅಡುವಹಮೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎನ್ನು ಲಾಹಿಕ್ ಫುರಸ್ಸಾರಕೊಂ ಉದಗೂಕೊ ತುರ ಜಸ್ಸಾಮಿ ಹೆಕ್ಕಮುಗ ಎ ಅಬೂ ಜಹುಲಕಿ ತಿಮಮ್ಮೆನ ದಕ್ಕಾಲ ಬಲಾಶ ತಿಮಂ ಮೈದಾನ ಬಲಾಲುಮ ಫಹುಗ ಅಬೂ ಜಹುಲು ಎಕುದಿನ್ನ ದೆಕ್ಕೀಮೆ ಬಲುಗ ರೆಕ್ಕುಲಾಗೆ ಫಗುಡಿಯಂ ಒಳಾಗಿಂ ಎ ಬುರಮುಂದ ಎಹರ ಫೆನ್ನ ಮೀಹ ಎಯ್ಯೆ ಅಬೂ ಜಹುಲಕಿ ಎಫ್ ಅಬ್ದುರ್ರಹ್ಮಾನ್ ಬಿನ್ ಔಫ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವಿದಾಳುವನಿ ಎಹಿಂ ತಿಮಂ ದನ್ನವಾಫ ದೆಂ ಎಂಬುರಿಲಿರುಗ ಎದೆ ಕುದಿಂ ದಮಾದು ಕೊಲ್ಲಿ ದುನ್ಯ ಫದಾಂ ಅಬೂ ಜಹುಲುಗೆ ಗ್ಯಾಮಚ್ಚ ಅರಾಗನೆ ಹಮಲಾದಿ ಏನ ಗತುಲುಕೊ ವಟ್ಟಾಲಾಫಿ ಜುವಾನ್ ಕಮುಗೆ ಜೋಶ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ನಬಿಯಾಯ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ದೀನ ನಸ್ರು ದಿನುಮುಗ ಮಿಫದ ಜುವಾನು ಕುರ್ಬಾನ್ ವೆ ವಡಾಗಿನ್ ಫಾವನಿ ಹಮೆ ಫದಾಂ ಮಿಫದ ಹಾದಿಸಾತ ಗಿನ ಗುಣ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಹಯಾ ಪುಳುಗಾವೆಸ್ ಹಿಂಗಾಫಾವೆ ಅದಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಯ ಫುರಸ್ಸಾರಕೊ ಮಲಾಮ ಕುರುಮಕಿ ಎಕದೆ ಗುಫಾನ ವಕಿನ್ ದುತ್ತುರಾ ಜಿಸ್ಸುಮಕಿ ಎಹಿ ಎಮೀಹೆ ಗೆಲೆ ಹುದ್ದ ಕುರವೆಗೆಂದ ಕಮೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ವನಿ ಎಕಮಂ ಅಮುರು ಕುರವ್ವಾಫ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಹುಕೂಮತ್ತಕುಂ ಇಸ್ಲಾಮಿ ವೆರಿಕಮುಂ ಎಕಲೇಫಾನ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅಬುರು ದಿಫಾಉ ಕುರಂ ಜೆಹೇನೆ ಏಗೆ ತೆರೆಗ ಖಾಲಿದ್ ಖುದಲಿ ಫದ ಕಾಬುನ್ ಅಶ್ರಫ್ ಫದ ಫರಾಯತೋಗೆ ಮರು ಹಿಪ್ಪೆವುಂ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಸಹಾಬಿ ಬೇಕಲ್ನ ಅಮುರು ಕುರವೆವಿ ಎಬ್ಯಾಮಿ ಹುಂಗೆ ಉಂದಗುಲ ದುತ್ತುರ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಮಚ್ಚ ಇಂತಿಹಾಯ ಬೋಡುವೆಗೆ ಗೊಸ್ಫಾ ವಾತಿ ಲೊಬತಿ ಅಖುನ್ನ ಅಖ್ತುನ್ನೆ ಕೊಮ್ಮೆಕಸ್ ಮತಿವ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಶರಫಾ ಮ್ಯಾಕ್ಕಮುಗೆ ವಾಹಕ ಅಳ್ಗುಣ್ಮೆಂತ ಕುರಾರಕೊ ದಕ್ಕಮುನ್ ದಿಯಕಮುಗಾವಿಯಸ್ ಎಯಿ ಹುಸ್ವಾನೆ ಅದಿ ಮದುವಾನೆ ವಾಹಕತಕ್ಕೆ ನುಂ ಎಹನ್ನಮಸ್ ಅಳ್ಗುಣ್ಮೆಂಗ್ ಹಂದಾನ್ ಕುರಂವಿ ಲೊಬೆತೆ ಅಖುನ್ನ ಅಖ್ತುನ್ನೆ ಮೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆಂ ಅಳ್ಗುಣ್ಮೆಂಗ್ ಕೀನೆತ್ತೋ ನಸೂರುವೆರಿ ವಾನಿ ಕೀವ್ವಿಗೆಂತೋ ಬಯಕು ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ಮಚ್ಚ ರುಳಿವೆರಿಕಂ ಫಾಣುಕುಂ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ದೀನ ಮಿಫದ ಫುರಸ್ಸಾರತಕ್ಕೆ ನಿಸ್ಬೆಕ್ ಕುರನಿ ಶಕ್ಕೆ ವಿಸ್ನೆಂ ದುನಿಯೆಗೆ ಇನ್ಸಾನುಗೆ ನಿಸ್ಬತುಂ ಗ್ಯಾಗ್ ಗಂಡಕ ಹತರು ಬ್ಯಾಕುಳ ಎಬ್ಬೆ ಮೀಸ್ತಕೊನ್ನಕಿ ದೆಬಿಲಿಯನೆಂಗ್ ಹಾ ಮೀಸ್ತಕೊನ್ನಕಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆಂ ಈಮಾನ್ ವೆಗೆಂವಾ ಮೀಸ್ತಕು ಮಿಹಾ ಗಿನ ಅದದೆಗ್ಗೆ ಮೀಸ್ತಕು ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆಯ ಲೋಬಿ ಕುರಾ ಇರು ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನ ಬಯಕು ಮೀಹುಂ ಎಹಾ ಫಾಣು ಕಂಬುಡುಗತೆಗ್ಗ ನಫ್ರತು ಕುರಂವಿ ನುವತ ನಫ್ರತುಗೆ ಕುರೆಹುಂತ ಕುರಾ ಹದಂವಿ ಕುಂಗೊತ ಕುಂತು ಎ ಫುರ್ಸುತು ಲಿಬಿಗೆಂದನಿ ಅಳ್ಗುಣ್ಮೆಂಗೆ ಗೊತುಗ ಬರಾಬರ ನುಹಿಫೇಟೇತಿ ಅಳ್ಗುಣ್ಮೆನ್ನಕಿ ಮಗುಮಚ್ಚನ್ ನಿಕುಮೆ ಹಮೆ ಎಕನಿ ಮುಜಾಹರಾಕೊಂ ಅಡುಗದಕೊ ಎಕ್ಕೋಂ ಅನೆಕ್ಕೋಮುಗೆ ದಿದ ಅಂದಾಲ ಬೈಕಮುಗ ವೆಗೆನ್ನೆ ಮೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆ ಕಂ ಹಕ್ಕು ನಸ್ರೆಂ ಅಳ್ಗುಣ್ಮೆನ್ನಕ ನುದೆವೆನ್ ಎಕಲೇಫಾ ನಸುರ್ ದಿನು ಮಟ್ಟಕ ಅಳ್ಗುಣ್ಮೆಂ ಎಬೆಜೆ ಎಕಲೇಫಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆಯ ತಬಾವ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನ ಇಕ್ತಿದಾವಾನ್ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನಂ ಈಮಾನ್ವಾನ್ ಎಹೆನ್ ನೂಂಕಮವ್ವಾನಮ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನಕ ಮೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆಯ ನಸುರು ದೇವನು ಕಮುಗೆ ನುವಾನ್ ಅದಿ ಅದಾವ್ಯಾತಿರಿಕಂ ಫಾಳು ಕುರ ಮೀಸ್ತೊಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಗದಫದ ಬೇಕಮುಗು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆ ವೆಗೆನ್ನ ವೆಸ್ ನುದಾನ್ ಹೆಂವೀಮ
ما نبي صلى الله عليه وسلم مفد دندولك أرجون من نصر دين مغتون عزم كذا علم في إكليك فانكي كم بيكلكن أرجون من دينغتون يفو إكليك فانو أخلاق أرجون من أخلاق اللي بيجتون إكليك فانو ماتير سنة تباب إكليك فان اقتداء إغتوك ماتيغا دميتي بيجي منوي أرجون من نكا إكليك فان نصر دينو كموجي نوانه نكم بلوا لبت أخونا أختوني أرجون من نكي الله سبحانه وتعالى نبيا فرسار كراميهم وفدا وفدن تنجي أقول منا مرو كمدا تكيتي كمجا بلاغن نما إباميهم فيلم تكا ميوزك تنجي أقول منجي وفا كمجا هذا كمفانما ما نبي صلى الله عليه وسلم جنست في رسالة خلافا الله الشريك كره منظرت أقول من تعبد أقول منجي سيتين روم توغا أقول من جتوغا بلا منظرت كمجا وانما أقول منجي زوان كودين على هدون الله إله رسولا ರುಹಿವಡಾಗೆ ನುವಾಫದ ನುವತ ಫುರಸ್ಸಾರ ಕುರಾಫದ ಬೈಗ್ಗೆ ಹೆದುಂ ಕಮುಗ ಹದಾನಮ ಎಬಾಮಿಯುಂಗೆ ಸ್ಟೈಲ್ ತಕ ಬೋಕೊಶುಮ ಅದಿ ಉಳುಮುಗೆ ವಟ್ಟಫಾಳಿಗೆ ಹಿಂಗುಳೆ ಕಮ ವಾನಮ ನುವತ ಎಬಾಮಿಯುಂ ಕಂಕಂ ಎಯಿ ಎಮ್ಮೆ ರಿವೆತಿ ಎಮ್ಮೆ ರಂಗಳು ಕಂಕಂ ಕಮುಗ ಅಳ್ಗೊಳ್ಮೆ ದೆಕೆ ಕಮ ವಾನಮ ಅಳ್ಗೊಳ್ಮೆನ್ನ ಕೌಯಿತು ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆಯ ನಸುರು ವೆರಿವೆ ಕಮುಗೆ ನುವಾನೆ ಲೊಬೆತ ಅಖುನ್ನ ಅಖ್ತುನ್ನೆ ಅಳ್ಗೊಳ್ಮೆಂ ಅಡುಫುಲ ಹಳೆಯಲ್ಲವ ಅಡುಗದ ಕುರುಮು ಕುರಿಗ أرجون من إبجي أرجون من نفسه تكون ما النبي صلى الله عليه وسلم نون فرائتك نون كيبونا نوت إكلي غفانا عدامة تريوا فرائتك أرجون من إنكار قرابة كمجوان لبت أخونا أختني كافرون جبايكو ما النبي صلى الله عليه وسلم فرسار كرمكي كمنو ميدكو هنجي كمنو بس هنجو مندية كمن මිහාරුව සිංහ මුන්දානකමෙන් අදි මාදමාව සිංහානකමෙන් කියාමත හැමෙන් හිඟ ඔන්නානකමෙන් එන් කුම්මකමකා ගුලිගෙන් ඊමාන්කම් ගහුලවරින්ගේ ඊමාන්කම් ෆාලුවගෙන් දානකමෙන් එහෙන්නමස් ලොබති අඛුන්නා අඛතුන්නේ හිතාම කොලෙන් නැති රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ගෙනස් දෙවවි දීන නිස්බෙව්වා ගොතුග මුස්ලිම් මම්මේකා බප්පෙග්ගේ ෆරාතුන් උෆම්වේ ಇಸ್ಲಾಮಿಗೆ ರಜಿಸ್ಟ್ರಿಗ ಹುರಗಿ ಮುಸ್ಲಿಂ ಗೌಮೆಗ್ಗ ಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆಯ ಫುರಸ್ಸಾರಕೊ ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಸುನ್ನತಂ ಹಜೂಜಹ ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಶರಿಯತ ನೂನಕೆ ಬುನಾನೆ ಬೇಕು ಉಫೆದಿಗಿಂ ಅವು ಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆಯ ಫುರಸ್ಸಾರಕೊ ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಸುನ್ನತಂ ಇಂಕಾರು ಕುರಾನೆ ದರಿಂತಕೆಂ ಉಫೆದಿಗಿಂ ಅವು أدي إسلامي سركارك نوت دولتك نكلدن تركمكي غير مسلم نوت كافر دولتكم إسلام دينك نبيا يا يدكولا كرهمك مچ غدويغ تمور تمامنگ أميل وطنوغ أميل قوموغ إمتي صاحبا صلى الله عليه وسلم قوموغ دارينتك فرساركم إهانتكم هتيروغ MDN ಅದಿ ಉತಮಗೆ ನಮುಗ ನುವತ ಎನುಂವೆಸ್ ನಮಿಗ್ಗ ಎಕಂ ಹಿಂಗೀರು ಎಬೆಗ್ಗೆ ಮಚ್ಚ ಫಿಯವಳು ಅಳ ಎಬೆಯಕು ಹುಟ್ಟುಮುಗೆ ಕುಳದಾನಕ ನೆತ್ತಾಂಗ ಎಬೆಯಕು ಅರಿಸ್ಕೊ ಗ್ಯಾಕ್ಕೊ ಅದಿ ಎಬೆಗ್ಗೆ ಬೇನು ಹಿಫ ಮುಂದಾನ್ ಜಿಹಿಜ್ಜೆ ನಮ ಎಯಿ ಹಗೀಗತುಗ ಇಸ್ಲಾಮಿ ವೆರಿಕಮೆಗ್ಗೆ ನುಕುಳೆದುನ್ ತೆರಿಕ ಎಯಿ ಎಬಾಮಿಹುಂಗೆ ದವ್ವಾ ಕುರ ಇಸ್ಲಾಮಿ ದೌಲತಿಗೆ ಕಿಬಾಗ ಹುಣ್ಣನ್ ಜೆಹೇನೆ ಸಿಫ ನೆಕ್ಕಮುಗೆ ಹಗೀಗೆ ಎವ್ವೆಸ್ ಹಾಲೆಗ್ಗ ದುನಿಯೆಗೆ ತನೆಗ್ಗ ಕುಫುರುಗೆ ಅಹುಲ್ವರಿನ್ ಕವಿತು ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆಯ ಫುರಸ್ಸಾರ ಕುರುಮುಂ ದೆನ್ ಏಗೆ ದಿಫಾವುಗ ಬಹೆ ಬುಣೆಲ ಎಕಲೇಗ ಫಾನಕಿ ಎಮ್ಮೆ ಮಾಯ್ ಸಾಹಿಬಾಯೆ ಬುಣೆಲುಮಕುಂ ಎಬಾಮಿಹುಂಗೆ ಅಸ್ಲು ಹಗೀಗತೆನ್ ಹಾಮಕೊಶೆ ನುದೆವೆ ಹಗೀಗತುಗ ಇಸ್ಲಾಮಿ ದೌಲತಿಗೆ ಕಿಬ್ಯಾನ್ ಫೆನ್ನನ್ ಜಿಹೆ ಕಂಕಮೆನ್ ನುಫೆನೆ ಎಹಂವೀಮ ಅಗುಳ್ಮೆ ಮಿಯದು ಫಿಲಾವಳು ಲಿಬಿಗನ್ನಂವಿ ಎಬೆಗ್ಗೆ ಕಾನೂನು ಹದ ಮಜ್ಲಿಸ್ಗೆ ತೆರೆಯ ಎಬೆಗ್ಗೆ ಕಿಯವಾದಿ ನಮಗೆ ಮುಕರ್ರರ್ ತಕ ಅದಿ ಕಿಯವಾದೆ ನಿಜಾಮುಗೆ ತೆರೆಯ ಮಿಫದ ಫಿಕುರ್ತ ಹೋಗೆ ಅಹುಲ್ವರಿ ವದೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಖುದ್ ತಿಮಾಗೆ ಬಹುನ್ನ ಅದಿ ಅಮಲುನ್ನ ಅದಿ ತಿಮಾ ಹಿದುಂ ಅಳ ಗೊತುನ್ನ ಅದಿ ತಿಮಾಗೆ ಎಮ್ಮೆಹ ಒಗುತೆಗ್ಗ ಫುರಸ್ಸಾರ್ ರದ್ದುಕೊ ಇಂಕಾರ ಕುರಮುಂದಾನೆ ಬಯಕು ಎ ಗೌಮೆಗ್ಗೆ ಎ ದೌಲತೆಗ್ಗೆ ಇಸ್ ಮಕಾಮ್ ತಕ ವೆರಿಫಾತಿಯು ಮಕ್ಕಿ ಎಯಿ ಹಗೀಗತುಗ ಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಕೊರವೆ
වරුගදවගෙන් වා ෆුරස්සාරේ අදී ෆුරස්සාරේ දෙවේ නසරේ එහෙම වීම කවුතු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම නසරු දෙන් එදේ රයිතික්කමුගා වානම සරුකාරකුන්කම වානම එෆද ෆරායතන් හුට්ටුවා කවුතු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලමගේ මතිවරගෙන් වා අබුර් ෆුලන් අරාගින්කමුගේ බදලු එබෑමුගේ මච්චා හිෆන්ජේ අදි එබෑගේ මච්චන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ දීනුගා කණ්ඩෙලිෆාවා අදබුදී එබෑකු හමමග නාළුවාකම වානම ekankamaki ta quraro hingamun dane kankankamuga vegendan lobet akhuna akhtunne komme kasma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge difauga duniye komme tanegga adu fulamun da'iruga argun menge terega emmennaki huriha kame barabar kurave fafatakan ara anugane ve bayennu adi hame hemme ki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge nes devvi hidayatu ge matiga emme furhime demiti beve bayennu ehennamawis قويت رسول الله صلى الله عليه وسلم دكي ولويبكي اي ارغون من گترين هم كم ميهكا سلامتك السيريه ديومغه سوبك كمغه وگندان الوبيغه سوبون وفدگين ان جوشون اينا الله سبحانه وتعالى گ نبيياگه سنت التباوي එකලේග ෆානුගේ මගුගා හිෆෙහෙට්ටුමුගේ කුලදානකන් ලිබිගෙන්දාන එහෙන් කමුන් අගොණ දන්නවන් ඔති මීහක රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ හුරිහා සුන්නතක නොත එකලේ ෆානු ගෙනස් දෙවවා ෆාවා මගෆුරිහම තබාන වුණු කමුගා විස් එකලේ ෆාන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් දෙකවා ලෝබිගේ සෝබුන් නජාතු ලිබිගෙන් ගෑදානේ එකමුගේ සෝබුන් සලාමෙකන් ලිබිගෙන් ගෑදානේ එහෙන් කමුන් ඒ ලෝබි ෆාලු කුරවාෂේ අදි ඒ ලෝබිගා දෙමි හුන්නවාෂේ ශක්කෙ විස් කමෙන්නෝ දුනියේගා ගෑගඬක දෙබිලිනෙන් හා මුස්ලිමුන්නකි හම ගෑමුස් ما النبي صلى الله عليه وسلم يا إمام وكليك فانا لوبي كروا ميستكو هم همه أقول من جترين دينو كان كموجا إمي ورقدين هفاتنا فنكموجا بيس إجترين ميهجي أميل فرانيا لي مودا عائلات الله سبحانه وتعالى نبيا لوبي قربان كلن تيارت تبي اتبيكو تبي كمي شك كمنو هم فيما أقول من ikale fana walo ebbege sobun rakkatere kan libige hingadane rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge duwa surgazu anako arabu muge sobun etafharo genewe haddu jehemun dia ehinduga e zuwana genewele ginakamattaka bunevigen dia hada ginanne mi geneveni nurhun terikamuge basfule warugada sahabi bekale ge farapulun ahinduga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurvani تبامهم أخايا شيطان درف هلوان وديش رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كرفني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كرفني إناكي الله إله رسولايا لو بكرا عليك لو بيجسوبون ركاترك اللي بيجي قاعدانك هم رسول الله صلى الله عليه وسلم قاريها إكلي فانوجي صحابي بيكلون كره بيكلكو اس دنوني الله نبيا كونغيركون هي قيام قائم وان حديث كروني قيامه التكاتباوي كنت تياري hindu gaina dannawani timanneka ma bodu re alukantaka nota magina re alukantaka ma bodati hukantake kore fennete ehen namas timan allah ilahu rasul sallallahu alaihi wasallam deke lobi wame hinduga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurvani al maru ma man ahab ميها واني اينا الوبوا ميهكا اكيگه انس رضي الله عنه ودالوني ميور وفاوري خبر تمن كليگ فانو ادو ناسومه سوبكي تمن كليگ فانان انگي ودا گنوي الله اله رسول صلى الله عليه وسلم دكي ادي كليگ فانوگه اريوگاوي متوري صحابي بكلون دكي تمن انتهايا لوبي ودا گنواك هنكم لبت اخنا اختني رسول الله صلى الله عليه وسلم دكي ولو بهام كرمكي اي كم مفهركو هريها كم برابرا هن ميهكي با هنجه كمنو رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله دكي ولو بيگ سوبون اميهكان ايمان كمگه ترين اتور ودوي ادي دينوگا ثابتو مگه بارو ليبيگ هنگادن هنكم ما النبي صلى الله عليه وسلم يا فرهم التباب إكليفان صلى الله عليه وسلم إبيكا بدل كرم لوب كرفا بيكم غا مسك كرفا لوبت أخونا أختني صحابين تريغان وفنيتي نوت تعابين تريغان وفنيتي نوت تبع تابين تريغان وفنيتي هتامن كرفا سوبكي الله سبحانه وتعالى كم إنسانك دنيا غالفني إميه كان إمي إكشيجم وغوتوغا أقول من نغوي
كنفد أفاور خبرته رسول الله صلى الله عليه وسلم كرب وافابني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كرب وافابه ميستهم جترين تمن كليغ فانا لوبي كرون ام بدوغم وني نوت لوبي غتون ام بدوغم وني ابامي هونغي أبيدرينا مدلا أدي أمها تكيتش تمن كليغ فانو دوشمتكا تمن كليغ فانا والوبيغا قربان كلما تيجارت بي ميهون هما يهم رسول الله صلى الله عليه وسلم إكليغ فانو أخونا بدل كرما لوبي كرو من داكمغا خبر كرو وافاوي صحابي بيكلون دنوني تمن بيكلون نون تو إكليغ فانو أخونكي حديث كرووني نونكي تمن كليغ فانو أخونكي تمن كليغ فان نودكي تمن كليغ فانا لوبي قراني بايكي رواية تو آدي إباميهن لوبي كوري تمن كليغ فانو إباميهن نودكي تمن كليغ فانا إباميهن نفني إهنمس إباميهن مدلا أمبدرينا قربان كفة تمن كليغ فانا فدا كفة بدل كرمة تمن كليغ فانوغي مون فرو دشمن إباميهن إديجن تبينته ميدن ونو أخونغي صفة كرم رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كروا فوني تمن كليغ فان ندكي تمن كليغ فانا لوبيكو تمن كليغ فانا تباب تمن كليغ فان دكواد بيغوتوغا ثابت وتبيميهم اي تمن كليغ فانو أخونكي إباميهن بدل كرمة تمن كليغ فان شوكور وداغنومي أدي أبامي ترين كم ميه كفنساس ميهون درميا ثواب هوتة إهندوغا صحابي بيكون سؤال كرفني إيه تمام بيكون ترين توي نوت إدو سورغا دنيا تبي ميهون ترين فنساس ميهون درميا ثواب توي حديث كرفني نونك إيه تي بيكون ترين فنساس بيكون درما إدو هوغا ميدن ون مقاموغا تبي بيكون لبي جدا هنكمون وفا كرفا إكلي فان اقتداء وداعين إكلي فانو دكة موغا كوريدام مسك كورفوا نما إكليغ فانوغي سنة إكليغ فانوغي دينا إكليغ فانوغي دينا عمل كورا فراتك كوداميس به ردكو فرسار رد نكرفا إكم جسوب انتباه حلاكوي قاعدا دعاء الله سبحانه وتعالى قويت الحبيب صلى الله عليه وسلم يفرهم قطقا تباب إكليغ فان اللوبي كرمغ توفيق من وركرفون ما دام قيام الدهم محمد صلى الله عليه وسلم أمتك أهل ورين إكليغ فانوغ أريه جماع كرفيرو إمتي وري أمتك تريغ أرغن من شامل كرفون إما النبي صلى الله عليه وسلم أريهوغا جنة الفردوس أرغن من إكليغ فانوغ أريهوغا جماع كرفون وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.